Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всякого бо ответа недоумеющи, сию Ти молитву, яко Владыце грешнии, приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ны, яко благоутробен, и избави ны от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы людие Твои, вси дела руку Твоею, имя Твое призываем, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющияся на Тя да не погибнем, но да избавимся от убой и от бед. Ты бо еси спасение рода христианского. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вечный, Царю всякого создания, сподоби мя даже в часе доспети, прости ми грехи, яже сотворих в сей день делом, словом, помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякия скверны плоти и духа, и даждь ми, Господи, в нощи сей сон прийти в мире, да воставу от смиренного ми ложа, благоугожду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и поперу борющия мя враги, плотския и бесплотныя. Избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя, и похоти лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседержителю, Слово Отче и Сам совершенен сый, Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего никогдаже отлучайся мене, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый Пастырю Твоих овец, не предаждь мене крамоле змиине и желанию сатанину, не остави мене, яко семя тленно во мне есть. Ты убо, Господи Боже, поклоняемый, Царю святый Иисусе Христе, спяща мя сохрани немерцающим светом, Духом Твоим Святым, имже освятил еси Твоя ученики. Даждь, Господи, мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовию Креста Твоего, сердце чистотою словеса Твоего, тело мое Твоею страстию бесстрастною, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни мя во время подобно Твое славословие, яко препославлен еси со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, во милосердии своем помилуй мя, грешнаго раба Твоего, отпусти ми, недостойному, прости вся, елика Ти согреших днесь яко человек, паче же не яко человек, но и горе скота, вольныя мои грехи, невольныя, ведомыя и неведомыя, яже от юности и от науки злы, яже суть от нахальства и уныния. Аще именем Твоим клякся, или похулих я в помышлении моем, или кого укорих, или оклеветах кого гневом моим, или опечалих, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииде ко мне и презрех его, или брата моего печалих, или свадих, или кого осудих, или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящими на молитве ум мой лукавствием ереси подвижеся, или развращение помыслих, или обедохся, или упихся, или без ума смеяхся, или лукавое помыслих, или доброту чуждую видев, и тою уязвлен бых сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленная согрешения, или о молитве не радех, или на что содеях лукавое, не помню, тамо вся и больше сих содеях. Помилуй мя, Творче мой, Владыко, унылого и недостойного раба Твоего, и остави ми отпусти и прости ми, яко благ и человеколюбец, да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся и воспою, прославлю пречестное имя Твое, со Отцем Единородным Его Сыном, ныне и присно и во веки. Аминь. Что Ти принесу, или что Ти воздам, Великодаровитый, Безсмертный, Царю щедрый, Человеколюбче Господи, яко ленящася мени на Твое угождение, и ничтоже благо сотворша, привел еси наконец мимошедшего дне сего, обращение и спасение души моей строя? Милостив ми буди грешному, обнаженному всякого дела блага, восстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениих, и отыми от меня весь помысл лукавый видимого сего жития. Прости моя согрешения, едине безгрешне, яже Ти согреших в сей день, ведним и неведним, словом и делом, помышлением и всеми моими чувствы. Ты сам покрываяй сохрани мя от всякого сопротивного обстояния божественною Твоею властию, неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих, благоволи, Господи, избавити мя от сети лукавого и спаси страстную мою душу, и осени мя светом лица Твоего, егда приидеши во славе, и неосужден одним сном уснути сотвори, и без мечтания несмущен помысл раба Твоего соблюди, и всю сатанину деятель жени от мене, и просвети ми разумные очи сердечные, да не когда усну смерть. И посли ми ангела мирна, хранителя, наставника души и телу моему, да избавит мя от враг моих, да, востав со одра моего, принесу Ти благодарственные мольбы, ей, Господи, услыши мя, грешного и убогого раба Твоего. Изволением и совестию, даром и воставшу словесем Твоим поучитися, и уныние бесовское далече от мене отгнанну быти сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое, и прославлю и славлю Пречистую Богородицу Марию, яже дал еси нам грешным заступление, и приими сию молящуюся за ны, вем бо, яко подражаю Твое человеколюбие, и молящийся не престает, Твоя заступлением и честнаго креста знамением, и всех святых Твоих ради убогую душу мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дне сем словом, делом и помышлением, яко благ и человеколюбец, прости ми, мирен сон безмятежен даруй ми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающе, соблюдающе мя от всякого зла, яко Ты еси хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в Негоже веровахом и Егоже имя паче всякого имени призываем, даждь нам ко сну отходящему славу душе и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темныя сласти кроме, остави стремление страстей, угаси разжение востания телесного, даждь нам целомудренне пожити делы и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, не лиши мя небесных Твоих благ, Господи, избави мя вечных мук. Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согреших, прости мя. Господи, избави мя всякого неведения и забвения, и малодушия, и окамененного нечувствия. Господи, избави мя от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение. Господи, аз яко человек согреших, Ты же яко Бог щедрый помилуй мя, видя немощь души моея. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, Напиши имя раба Твоего в книзе животней, даруй ми конец благий. Господи Боже мой, аще ничтоже благо сотворих пред Тобою, но даждь ми по благодати Твоей положити в начало благое. Господи, окропи в сердце моем росу благодати Твоея. Господи небесе и земли, помяни мя, грешнаго раба Твоего, студнаго и нечистаго, во Царствии Твоем. Аминь. Господи, в покаянии приими мя, Господи, не остави мене, Господи, не введи мене в напасть, Господи, даждь ми мысль благу, Господи, даждь ми слезы и память смертная и умиление, Господи, даждь ми помысл исповедания грехов моих, Господи, даждь ми смирение, целомудрие и послушание, Господи, даждь ми терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в мя корень благий, страх Твой в сердце мое, Господи, сподоби мя любити Тя от всея души моея и помышления, и творити во всем волю Твою. Господи, покрый мя от человек некоторых и бесов, и страстей, от всякия ныне подобныя вещи. Господи, весь яко твориши, якоже Ты волиши, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшея Матери Твоея и бесплотных Твоих ангел, пророка же и Предтеча и Крестителя Твоего, богоглаголевых же апостол, светлых и добропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых молитвами избави мя настоящаго обстояния бесовскаго. Ей, Господи мой Творче, не хотяй смерти грешнаго, но якоже обратитися и живо быти ему. Даждь мне обращение окаянному и недостойному, изми мя от уст пагубнаго змия, зияющаго пожрети мя и свести в ад жива. Ей, Господи мой, утешение мое, иже мене ради окаяннаго тленною плотью оболкися, исторгни мя от окаянства и утешение подаждь души моей окаянней, всади в сердце мое творити Твоя повеления, оставити лукавыя деяния и получити блаженства Твоя. На Тя бо, Господи, уповах, спаси мя. Тебе, Пречистей Божией Матери, аз окаянный припаду и молюся, веси, Царице, яко беспрестанне согрешаю и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многажды аще каюся, ложь пред Богом обретаюся и каюся трепеща, неужели Господь поразит мя, и почасе паки таяжде творю. Ведуши сия, Владычице моя Госпоже Богородице, молю, да помилуеши, да укрепиши и благая творити да подаси ми. Веси бо, Владычице моя Богородице, яко отнюдь имам ненависть и злая моя дела, и всею мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, Госпоже Пречистая, откуду яже ненавижду, та и люблю, а благая преступаю. Не попущай, Пречистая, воли моей совершатися, неугодна бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святаго Духа, да бых аз отселе престал сквернодейства и прочее пожив бых повеление Сына Твоего. Емуже подобает всякая слава, честь, держава, со Безначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, Благая Мати, Пречистая и Благословенная Богородице Марие, милость Сына Твоего и Бога нашего излий на страстную мою душу, и Твоими молитвами постави мя на деяния благая, да прочее время живота моего без порока прейду, и Тобою рай да обрящу, Богородице Дево, едина Чистая и Благословенная. Ангеле Христов, хранителю мой святый и покровителю души и тела моего, вся ми прости, елика согреших во днешний день, и от всякого лукавства противнаго ми врага избави мя, да ни в коимже гресе прогневаю Бога моего, но моли за мя грешнаго и недостойнаго раба, яко да достойным мя покажеши благости и милости Всесвятыя Троицы и Матери Господа моего Иисуса Христа и всех святых. Аминь. Избранный Воеводе победительный, яко избавшийся от злых, благодарствования восписуем Ти, раби Твои, Богородице, но яко имуща державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем Ти: Радуйся, Невесто небесная. Преславная Приснодево, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Богородице Дево, не презри меня грешнаго, требующа Твоея помощи и Твоего заступления, на Тя бо упова душа моя, и помилуй мя. Упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троице Святая, слава Тебе. Владыко Человеколюбче, неужели ми одри сей гроб убогий, деляще окаянную мою душу проситиши днем? Се ми гроб прилежит, се ми смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюся и муки безконечныя. Злое же творя не престаю, Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и Пречистую Твою Матерь, и вся небесные силы, и святаго Ангела, хранителя моего. Вем убо, Господи, яко недостоин есмь человеколюбия Твоего, но достоин есмь всякого осуждения и муки. Но, Господи, или хощу, или не хощу, спаси мя. Аще бо праведника спасеши, ничтоже велие, и аще чистаго помилуеши, ничтоже дивно. Достойни бо суть милости Твоея, но на мне грешнем удиви милость Твою, о сем яви человеколюбие Твое. Да не одолеет мя злоба Твоя ни злагонну, ни благости и милосердию, и якоже хочеши, острою мне бысть. Просвети очи мои, Христе Боже, да не когда усну в смерть, да не когда речет враг мой: укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заступник души моея буди, Боже, яко посреде хожду сетей многих, избави мя от них и спаси мя, Блаже, яко Человеколюбец, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь, святых ангелы, святейшую, немолчную своим сердцем и усты, Богородицу сию исповедующе, яко воистину рождшую нам Бога воплощенна и молящуюся непрестанно о душах наших. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погинут бесы от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знамением, и в веселии глаголющих. Радуйся, Пречестный Животворящий Кресте Господний, прогоняяй бесы силою на Тебе пропятаго Господа нашего Иисуса Христа, в ад шедшаго и поправшаго силу диаволю, и даровавшаго нам Тебе Крест Свой честный на прогнание всякого супостата. О Пречестный Животворящий Кресте Господень, помогай ми со святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Огради мя, Господи, силою честнаго и животворящаго Твоего Креста, и сохрани мя от всякого зла. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже в уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим благо сотвори, братиям и сродникам нашим даруй яже ко спасению прошения и жизнь вечную, в немощи сущия посети и исцеление даруй, иже на мори управи, путешествующим спутешествуй, православным христианам споборствуй, служащим и милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойных молитися о них помилуй по велицей Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братий наших, и упокой их, идеже присещаются от лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им яже ко спасению прошения и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу во Святей Троице единому, славимому, поклоняемому Отцу и Сыну и Святому Духу, вся мои грехи, яже содеях во все дни живота моего, на всякий час и настоящее время, и в пришедшие дни и нощи, делом, словом, помышлением, объедением, пиянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностию, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, сквернопривычеством, пчелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствы, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи душевными вкупе и телесными, имиже Тебе, Бога моего Творца, прогневах, и ближнего моего унеправдовах, о сих жалея, вина себе Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися. Точию, Господи Боже мой, помози ми со слезами смиренно молю Тя, пришедше же согрешения моя милосердием Твоим прости ми и разреши от всех сих, яже изглаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую безо сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, преподобных и богоносных отец наших, силою честнаго Животворящаго Креста Господня, святых славных и всехвальных апостол, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского чудотворца, преподобных Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, святых праведных богоотец Иоакима и Анны, преподобного Афанасия Афонского, преподобного Сергия Радонежского, преподобномученицы княгини великой Елизаветы, инокини Варвары, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй, и живот вечный даруй ми. Аминь. Спаси, Господи, братья и сестры, за молитву. Братья і сестры, молитва дійсно на церковнославянській мові. Хто не знає, почитайте, що коли Кирило і Мефодій мали прийти сюди, на Київську Русь, в Україну, вони молилися, щоб Господь відкрив їм, як потрібно скласти азбуку, алфавіт. І от 40 днів постилися, і Господь відкрив азбуку, азбуки Веді, церковнославянську мову. Це дійсно мова, яка була дана самим Богом. Так що молимося, просимо Бога милості, один одного прощаємо, один за одного молимося, любимо, просимо, щоб Господь помилував, спас нас, простив нас, послав любов між нами. Всім ангела-хранителя. Спаси, Господи.